Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта Чӑваш Ен студире Владимир Тимофеев акӑмӗ ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Ача сасси вырӑнне ӗне мӗкӗрнӗ Йӗпреҫ районӗнче шкул пулнӑ ҫуртра выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ. Сыр пӗҫерме тата пулӑ ӗрчетме вӗреннӗ республикӑри тепӗр 28 ҫын фермер шкулне пӗтерни ҫинчен калакан документ илчӗ. Малашлӑха ҫул уҫакан тупӑшу Шупашкарти ҫамрӑк Раҫҫейри конкурсра ҫӗнтерсе пӗр миллион тенкӗ ҫӗнсе илнӗ. Асам кӑҫал инҫет мелпе тыткӑнлӗ. Пиллӗкмӗш хут пӗтӗм чӑвашсен кино фестивалӗ уҫӑлчӗ. Пӗр ӑру кӑна мар вӗренсе тухнӑ пӗлӳ ҫуртӗнче ӗне ферми уҫнӑ. Йӗпреҫ районӗнчи Ҫӗнӗ Выҫҫинче пурӑнакансем ҫакӑнпа ниепле те ҫырлахма пултараймаҫҫӗ. Ялти шкула 5 ҫул каялла хупнӑ. Усӑсӑр ларнӑ патшалӑх харпӑрлӑхне пӗлтӗр вырӑнти пуҫлӑхсем сутса янӑ. Пӗлӳ ҫуртӗнчи хуҫалӑха ҫакӑнта хӑй вӑхӑтӗнче ӑс пухнӑ ҫамрӑк йӗркелесе янӑ. Мӗншӗн шкул кун-ҫулӗ ҫапла килсе тухнӑ Ирина Николаева каласа кӑтартать. Ял пӗтсе пырать. Пӗчӗккӗн пурне те хупса пыраҫҫӗ. 2016 ҫулта шкула хупрӗҫ. 50 ытла ача Хурамала халь шкула турттараҫҫӗ пирӗн автобуспа. Ӗмӗрне кунта ӗҫлесе ирттернӗ Галина Майкова куляннине пытармасть. 15 ҫул вӑл Ҫӗнӗ Выҫли шкулӗн директорӗ пулнӑ. Унччен маларах учительте тӑрӑшнӑ. Пуҫлӑхсем 2007-мӗш ҫултанпах ҫак пӗлӳ ҫуртне хупасси пирки сӑмах хускатнӑ. Вӗрентекенсем, шкул ачисен ашшӗ-амӑшӗ, пӗтӗм ял-йыш ҫакна пурнӑҫа кӗртес мар тесе тӑрӑшнӑ. Ҫурта шалтан та, тултан та юсаса тирпейленӗ. Ҫав шутра хӑйсен укҫипе те. Кунта садик ушкӑнӗ уҫас пирки те ӗмӗтленнӗ. Эпир унта веҫ ҫӗнӗрен тунӑ. Цистернӑсем лартнӑ, йӑлт водоемсем пурте лайӑх. Коридора веҫ мӗне плиткӑсем сартӑмӑр хамӑр вӑйпа, учительсем, пӗтӗм работниксем ял халӑхӗ те пулӑшрӗ укҫа пуҫтарса. Веҫ хамӑр турӑмӑр. 1977-мӗш ҫулта туса лартнӑ ҫурт халӗ те тӗреклӗ. Шкула хупнӑ чухне кунта ялти 100 ытла ача пӗлӳ илнӗ. Пластик чӳречеллӗ кирпӗч ҫурта нумай пулмасть вара пӑрусене куҫарнӑ. Эпир квартирсем, урӑх япала уҫнӑ пулсан та, ну, пире нимех те марччӗ. Вите пулни питӗ пӑшӑрхантарать. Ӗне вити. Ӗне вити пулни. Халь унта йӑлт ҫӗмӗрсе пӗтернӗ, коридорсене ҫӗмӗрсе пӗнӗ, трактор кӗмелле тунӑ коридорсене веҫ. Пӗр хушӑ хупӑ ларнӑ шкул ҫуртне кунтан вӗренсе тухнӑ Вадим Алексеев туяннӑ. Унччен хӑй те ҫакӑнта пӗлӳ илнӗскерӗн те туйӑмӗсем иккӗленӳллӗ. Администраци территорийӗнчех пур ферма ларать уже пӗр вун-вунпилӗк ҫул пуставать тӑвать ӑна, как говорится, колхоз саланнӑ чухне пулса тухать. Пӗтермен ӗнтӗ, ферми зданийӗ пур вӑл. По сути, как говорится, ӑна сельской администрацийӗн или районӑн пулса тухать, или арендӑна, или сутса ямалла темелле. Вӑл вопроспа темиҫе раз та тухнӑ. Ну, халь кунта жалко мар-и вите тума? Кунта жалко. Ку вӑл вопрос государство патне чиновниксем кам ларать ӗнтӗ при администрации. По сути, ку здание уже йӑлтах юлашки вӑхӑтра бетон та плитка та сарнӑ урайӗсене. Ӑна шкулне как бы хупма та хупмалла пулман. Тепӗр тесен шкула кирпӗчӗн-кирпӗчӗн салатса ҫӗрпе танлаштарман вӗт, тет фермер. Чылай тӗлте пӗлӳ ҫурчӗсене ҫапла тӗп тунӑ. Ялта хуҫалӑха аталантаракансем те кирлӗ. Май пулсан шкул ҫуртне юхӑннӑ колхоз витипе улӑштарма хатӗр. Хальлӗхе ял варринчи ӗне фермипе юнашар пурӑнакансен пӑшӑрханмалӑх сӑлтавӗ чылай. Таврара шӑрш тӑнипе пӗрлех тислӗкпе пусӑри шывсем те сиенленме пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Дмитрий Макаров. Пӗрисем шкултан ӗне ферми тунӑ вӑхӑтра теприсем ялти пӗлӳ ҫуртне юсассишӗн хыпӑнса ҫӳреҫҫӗ. Етӗрне тӑрӑхӗнчи пӗр ҫырланти шкул ыйтӑвне ҫак кунсенче Патшалӑх Думин депутачӗпе Алла Салаевӑпа хускатрӗҫ. Вӑл ҫавӑн пекех районти чӑваш хресченӗн музейне ҫитсе курчӗ. Тӗплӗнрех Алена Артемкина сюжетӗнче. Тури Ачакри чӑваш хресченӗн музейӗ пӗр гектар йышӑнать. Культура объектне икӗ ҫын пӑхса тирпейлесе тӑрать. Музей ертӳҫи Людмила Петрова тата унӑн мӑшӑрӗ ҫур ставкӑпа ӗҫлекенскер. Кунта ҫутӑ та, газ та ҫук. Ҫурт хуралтӑна пӗрмай тимлӗх уйӑрмалла, унсӑрӑн юхӑнма пуҫлать. Тӑррине витнӗ улӑма час-часах улӑштармалла, унсӑрӑн вӑл хуралса каять. Ӗҫ нумай. Ҫавӑнпа тата тепӗр ҫынна штата илсен лайӑх пулӗччӗ, тет музей ертӳҫи. Кил хушшийӗ те питӗ пысӑк, ҫӑвӗпе 4-5 раста ҫулса тасатса тӑмалла. Хӗллехи кунсенче юрне тасатма та шутсӑр йывӑр. Килен юр ҫинче ышша килеп пӗр ҫул тӑршшипе. Пӳрте кӗреп пӗр каллех пӳрчӗ сивӗ, кӑмакине хутман, кӑмака хутмалла, юр тасатмалла, тасалӑхне тытмалла, ҫынна ҫав хушӑрах кӗтсе илмелле. Тури Ачакри музей чылай тӑрӑхра пурӑнакансене кӑсӑклантарать. Вӗсене кунта чӑваш юрри-ташшипе кӗтсе илеҫҫӗ, наци апат-ҫимӗҫӗпе сӑйлаҫҫӗ. Туристсем уйрӑмах кунта вӗретнӗ чӑваш сӑрине кӑмӑллаҫҫӗ. Пӗрре пулса курнӑ хӑнасем тепӗр хут килни час-часах пулать. Пирӗн пата кунта Мускавран, Ленинградран, таштан та, ытти ҫӗршывсенчен те килеҫ, Турцинчен те, Китайран та килсе. Хальхи вӑхӑтра ытларах ачасемпе, студентсемпе ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Ытти курма килекенсем, хӑйсене тӗллӗн килекенсем те питӗ нумай. Пирӗн музейпа интересленеҫ интернета кӗреҫ те. Музейра тепӗр ӗҫлекен ҫын пулсан туристсене ытларах тимлӗх уйӑрма май парӗ. Ҫак ыйтупа Людмила Петрова «Единая Россия» партин йышӑну пӳлӗмне Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева патне ҫитрӗ. Вӑл ҫак музей хӑйне евӗрлӗ объект пулнине палӑртрӗ. Ӑна Чӑваш наци музейӗн филиалӗ тума май пур. Ҫапла унти экскурсисене ҫамрӑксем Пушкин карттипе ҫӳреме пултарӗҫ. Республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Наталья Николаева президент гранчӗсен фондне проект ҫырма сӗнчӗ. Документра музее туллин ӗҫлеме мӗн кирлине пӗтӗмпех кӑтартмалла пулӗ. Ҫавӑн пекех Алла Салаева патне пӗрҫырлансем ыйтупа ҫитнӗ. Ялти 9 класлӑ шкул кивелнӗ. Унта классем ҫитмеҫҫӗ. Спорт тата акт залӗсем те ҫук. 1966 ҫулта хута янӑ пӗлӳ ҫурчӗ 50% таран юхӑннӑ. Ҫавӑнтан вара ҫак шкул пӗрре те капитальный ремонт ҫак шкулта туман. Косметический ремонтсам тукаласа, эп хам директор ӗҫленӗ чухне те унтан-кунтан саплакаласа, майлаштарса. Вот паянхи кун ҫавӑн пек пурӑнатпӑр эпир. Пирӗн актовый зал пулсаччӗ, халь актовый зал вырӑнӗнче пирӗн столовый. Мӗншӗн тесен пирӗн столовый пулса кивӗ 1964 ҫулта тунӑ ҫуртра пулса. Вӑл ҫурта эпир пӗлтӗр пӑсрӑмӑр. Паянхи кун шкулта 70 ача ӑс пухать. Ялта ҫамрӑк ҫемьесемпе фермер хуҫалӑхӗсем пур. Апла ял аталанать. Ҫавӑнпа кунта ҫӗнӗ шкул кирлех. Ӑна хӑпартсан вӗренӳ ҫуртне ытти ялсенчен ачасене автобуспа илсе ҫӳреме пулать. Алла Салаева шкул проектне хатӗрлессипе ӗҫлемеллине каларӗ. Унтан вӑл Етӗрнери агротехникума ҫитрӗ. Алла Леонидовна кунта кӑҫал ҫуркунне вӗренӳ министрӗ пулнӑ чухне килсе кайнӑ. Ҫуртра тӗплӗ юсав ирттермеллине кура укҫа уйӑрса панӑ. Поварсене хатӗрлекен лабораторие ҫӗнетме тӑватӑ миллион ҫурӑ, ҫурта тӗплӗ юсама тата вунӑ миллион та сакӑр ҫӗр пин тенкӗ уйӑрнӑ. Ай ти-куб тума компьютерсем, ноутбуксем, планшетсемпе принтерсем туяннӑ. Ҫакна валли федераци бюджетӗнчен техникума 11 миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Ай ти-куб кӑҫал авӑнӑн пӗрремӗшӗнче уҫӑлнӑ. Унтан Етӗрнери агротехника техникумӗнче ял хуҫалӑхӗ валли специалистсем хатӗрлес ыйтусемпе ҫавра сӗтел иртрӗ. Паянхи кун республикӑра комбайнерсем, инженерсемпе зоотехниксем ҫитмеҫҫӗ. Шел пулин те, ҫак пирӗн республикӑри тӑватӑ аграрлӑ техникумра, вӗсем тӑватӑ техникум, пирӗн юлашки хӑш-пӗр техникумсенче отрасле кирлӗ пӗр специалиста вӗрентмен. Декабрь уйӑхӗнче вӗсем хӑйсен ҫӗнӗ программисене хӳтӗлеҫ, техникумсем пӗлӳ министерстви умӗнче. Ҫав заявкӑна хатӗрленӗ чухне эпир шутланӑ тӑрӑх ӗнтӗ вӗсен малтан ыйтмалла предприяти ертӳҫисенчен вӗсене кам кирлине. И тӗрӗсрех пулать, каран ӗҫе вырнаҫма та ҫӑмӑлтарах пулать, и вӗреннӗ май вӗсене уже практикӑна илсе тухса, кӑтартса, хатӗрлесе ҫитерме пулать. Ҫамрӑксем ял хуҫалӑхӗпе ҫыхӑннӑ профессие суйлаччӑр тесен ҫиччӗмӗш саккӑрмӗш класран пуҫласа вӗренекенсене предприятисене экскурсисене илсе ҫӳремелле. Ҫавӑн пекех агроклассем йӗркеленин усси пурри пирки калаҫрӗҫ пухӑннисем. Виҫ-тӑват ҫул каялла кашни районта агроклассем уҫнӑччӗ. Кунта ӗнтӗ вуннӑмӗш, вунпӗрмӗш класра вӗренекенсем ҫак агроклассене ҫӳреме пултараҫ. Но шел пулин те, кашни районта пӗрер шкул кӑна, пӗтӗм шкулта эпир ӑна тӑваймастпӑр. Юлашки вӑхӑтра эпир куратпӑр ҫак агроклассене пӗтерекенсем ытларах вӗренме кӗнӗ чухне аграрлӑ университета, ял хуҫалӑх техникумӗсене вӗренме кӗреҫ. Етӗрнери агротехникумра ҫамрӑксене вуна яхӑн специальноҫе вӗрентеҫҫӗ. Кӑҫал кунта ял хуҫалӑх продукцийӗн производствин технологийӗсене хатӗрлекен уйрӑма пӗр ҫынна та йышӑнман. Пӗр ушкӑнра 25 студент пулмалла. Унта ытларах хӗрсем вӗренеҫҫӗ. Анчах ҫак профессие алла илес текенсем сахал пулнӑран ҫамрӑксене ҫулталӑк урлӑ йышӑнаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра предприятисенче технологсем кирлӗ пулнине кура ҫак йӗркене улшӑну кӗртмеллине каларӗҫ ларура. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Игорь Ульянов. Чӑваш Енре фермерсен йышӗ татах та ӳсӗ. Професси пӗлӗвне анлӑлатнине ҫирӗплетекен диплома Раҫҫейри ял хуҫалӑх министерствипе Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗ йӗркеленӗ фермер шкулӗ проекта хутшӑннӑ 28 специалиста панӑ. Пирӗн республикӑшӑн ку вӑл кӑҫалхи иккӗмӗш вӗренӳ курсӗ. Кӗтнӗ документа алла илнисем хӑйсен тӗллевӗсем ҫинчен пирӗн пултарулӑх ушкӑнне те каласа пачӗҫ. Курс вӗҫленнӗ тӗле кашни вӗренекенӗн бизнес-план хатӗрлесе хӳтӗлемелле пулнӑ. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлес кӑмӑллисене икӗ енпе аталанма сӗннӗ: сыр пӗҫересси тата пулӑ ӗрчетесси. Вӑрмар районӗнчи Юрий Иванов мӗн ачаран ҫӗр ҫинче ӗҫленине калать. Ял хуҫалӑх ӗҫӗ ывӑлсемшӗн те ют ан пултӑр, вӗсем те тӑван ялтах пурӑнччӑр тет вӑл. Ҫак сӑлтавпах фермерсен шкулне кӗме заявлени панӑ. Паянхи кунпа эпир Вӑрмар районӗнче уҫасшӑн Кларевый сом ӳстересшӗн. Ну, кунта вӗренни пире питӗ нумай ӑс пачӗ, предпринимательсем питӗ нумай вӗрентрӗҫ. Ҫавӑн пекех хамӑр коллегӑсемпе курса калаҫни хӑйсен секретсене уҫрӑмӑр, эпир хамӑр секретсене. Ҫавӑнпа ӗнтӗ шутлатпӑр, что ҫак план, бизнес-плана ӗҫе кӗртетпӗр тесе. Красноармейски районӗнчи Валерий Григорьев халиччен пулӑ тӗтӗмлес, тӑварлас енӗпе ӗҫлесе пурӑннӑ. Пурнӑҫпа тан аталанма хӑнӑхнӑскер халӗ хӑйӗн умне ҫӗнӗ тӗллев лартнӑ. Лартрӑм пысӑк планка тӳрех тонна, пӗр тонна сӗт кунне тирпейлеме. Пӗр тонна сӗтрен сыр тӑвасшӑн ӗнтӗ. Вот халӗ пире вӗрентнӗ тӑрӑх ӗнтӗ пӗр тонна сӗтрен тухмалла 100 килограмм сыр. Кунне 100 килограмм, уйӑхне пулать вӑл 3 тонна. Ман шутпа нумаях мар. Шкултан анчах вӗренсе тухнисем килмен. Кунта уже ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем, производствӑра ӗҫлекенсем, уже пурнӑҫ курнӑ ҫынсем. Ҫавӑнпа та вӗсемпе пӗрремӗш паллашни мӗне тӑрать? Кашнин хӑйӗн тавракурӑмӗ. Вӗсем уже кашни хӑй пӗлет урӑхларах тума. Вот сырне пӗлет, тепри вот пирӗн Афанасьев пулӑсемпе ӗҫлет. Вӑл вӑл ун ял хуҫалӑхӗ пысӑк, он прям мӗн чул тырӑ лартса ӳстерет. Эп каласшӑн, кунта вӗренни питӗ усӑллӑ. Трак тӑрӑхӗнче пурӑнакан Денис Посадский ҫемйи тахҫантанпах сурӑхсемпе качакасем ӗрчетет. Халӗ сыр пӗҫерме вӗренесшӗн. Чӑнах та ҫакӑнта вӗреннӗ май ӗнтӗ эпӗ хама валли ҫӗнӗ йышши ҫӗнӗ пӗлӳсем илтӗм. Эпӗ ҫак фермерсен шкулӗнче сыр пӗҫерме вӗрентӗм. Ку пирӗн хуҫалӑхшӑн питӗ пысӑк самант. Мӗншӗн тесен эпир хамӑр туса илнӗ сӗтрен малалла сыр пӗҫеретпӗр тата ҫак сыра пӗтӗм ҫӗртре сутма май пур пирӗн. Пулас фермерсене дипломсем панӑ май тепӗр хыпар та пӗлтерчӗҫ. Пӗрремӗш юхӑмра пӗлӳ илнӗ 12 ҫынна хӑйсен ӗҫне аталантарма грант панӑ. Ҫакна валли 90 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Тин документ илнӗ специалистсене те кооперативсене пӗрлешме сӗнчӗҫ. Ун пек патшалӑх пулӑшӑвне илсе тӗрлӗ инвестици проектне хутшӑнма пулӗ. Черетре фермер шкулӗн виҫҫӗмӗш юхӑмӗ. Вӗренекенсене хальхинче те аграри университечӗ йышӑнӗ. Специалистсене мӗнле енсемпе пӗлӳ парассине ҫывӑх вӑхӑтра татса парӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Лидия Галактионова, Михаил Солин, Виктор Степанов. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви ҫак кунсенче ҫанталӑк кӗтменлӗхсем кӑларса тӑратма пултарасси пирки асӑрхаттарать. Хӗлӗн пӗрремӗш каҫӗ те республикӑра ҫил алхаснӑ вырӑн-вырӑнпа ҫеккунтра 23 метр хӑвӑртлӑха ҫити вӗрнӗ. Унӑн вӑйне чӑтаймасӑр йывӑҫ турат ӳкнӗ машинсене сиенленӗ. Ҫиллӗ ҫанталӑка пула регионти 3800 ытла кил вӑхӑтлӑх ҫутӑсӑр юлнӑ. Республикӑри гражданла оборона тата чрезвычайлӑ лару-тӑру патшалӑх комитетӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакӑ Вӑрнар, Йӗпреҫ, Красноармейски, Хӗрлӗ Чутай, Муркаш, Пӑрачкав, Шупашкар, Етӗрне районӗсенче пурӑнакан 11 000 ытла ҫынна чӑрмав кӳнӗ. Электроснабженине юсас ӗҫре сакӑр техникӑпа сакӑр бригада ӗҫленӗ. Ирхи ултӑ сехет тӗлне электроэнерги кашни ҫуртра пур. Унсӑр пуҫне Шупашкарта светофор, йывӑҫсем хуҫӑлса ҫӗр ҫине ӳкнӗ, ҫӑмӑл машина сиенленнӗ тӗслӗхсем те пур. Телее, пушар тухнӑ, ҫын сиенленнӗ тӗслӗхсем ҫук. Синоптиксем Чӑваш Енре ҫил татах та алхасасси пирки асӑрхаттараҫҫӗ. Апла ҫул-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхра ӗҫлекенсемпе энергетиксен сыхӑ тӑмалла. Ҫак кунсенче республикӑра йӗпе юр ҫума, ҫил вӗҫтерме пултарать, унӑн хӑвӑртлӑхӗ кассӑн-кассӑн вӑйланать. Ҫамрӑк профессионалсем наци чемпионатӗнче Чӑваш Ен ушкӑнӗ 3 ылтӑн, 2 кӗмӗл тата 3 бронза медаль ҫӗнсе илнӗ. Конкурс ҫӗнтерӳҫисене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Эпидемиологи лару-тӑрӑвне шута илсе тӗлпулӑва онлайн йӗркелерӗҫ. Видеоконференцие республикӑри 7 вӗренӳ учрежденийӗ хутшӑнчӗ. Олег Николаев студентсемпе вӗрентекенсене пысӑк ҫитӗнӳ тунӑшӑн, Чӑваш Ен чысне тивӗҫлӗ хӳтӗленӗшӗн тав турӗ. Ҫамрӑк профессионалсем наци чемпионачӗ 9-мӗш ҫул иртет. Унӑн тӗллевӗ – ӗҫ профессийӗсен сумне ӳстересси, ҫамрӑксене аталанма, хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартма тивӗҫлӗ майсем туса парасси. Кӑҫал финал Пушкӑртстан тӗп хулинче Ӗпхӳре пулнӑ. Унта республикӑри пуҫаруллӑ та хастар студентсемпе экспертсем 17 енпе хутшӑннӑ. Пӗтӗмпе 8 медаль тата ӑсталӑхшӑн 12 медальон тивӗҫнӗ. Шупашкарти хула хуҫалӑхӗн тата строительство техникумӗн студенчӗсем наци чемпионатӗнче ҫулсерен малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. Кӑҫал та вӗсем харӑсах 2 ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Пӗтӗмӗшле регионсен рейтингӗнче пирӗн республика 61 субъект хушшинче 13-мӗш вырӑн йышӑннӑ. Республикӑри ҫамрӑксем паянхи шайра, паянхи самантра Пӗтӗм Раҫҫей Федерацийӗнче 61 регион хушшинче ҫак юхӑма хутшӑнакан регионсем хушшинче 13-мӗш вырӑна йышӑнни, паллах, пире савӑнтаракан япала. Ку ӗнтӗ кӑтартса парать пирӗн вӗрентекенсем, вӗренекенсем хӑйсен ӗҫӗсене питӗ килленсе, питӗ ӑнӑҫлӑ туса пынине кӑтартакан япала. Анчах та, паллах, ҫак результатсемпе ҫак шайпа пирӗн кӑмӑла кӗрсе лӑпланмалла мар. Мӗншӗн тесессӗн, паллах, малалла ҫитӗнмелли пӗрремӗш пур ӗнтӗ чӑн малтанах. Унсӑр пуҫне, калас пулать ӗнтӗ, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ меслетсем, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ майсем ыттисем те пӗрмай усӑ кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн ӗнтӗ ҫак енӗпе малалла талпӑнса питӗ тӑрӑшса ӗҫлесе пымалла. Республикӑра патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекен чи лайӑх служащие суйлаҫҫӗ. Ҫак кунсенче правительство ҫуртӗнче йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗнче 9 конкурсантӑн проектне пӑхса тухрӗҫ. Вӗсем пурте республикӑри влаҫ органӗсен тата ведомствӑсен ӗҫ пахалӑхне ӳстерме тивӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Вячеслав Борисов палӑртнӑ тӑрӑх, конкурса хутшӑнни служащисене хӑйсен проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшӗ. Кӑҫал 5 министерствӑра, юстици ӗҫӗсен патшалӑх службинче тата патшалӑх ҫурт-йӗр инспекцийӗнче ӗҫлекенсем уйрӑмах хастарлӑх кӑтартнӑ. Вӗренӳ министерстви, сӑмахран, ача ҫурчӗ вырӑнне ҫемье, культура министерстви «Пӗрле эпир пултаратпӑр» проектсем сӗннӗ. Конкурс комисси чи лайӑххисене ҫывӑх вӑхӑтра палӑртӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Ҫӗнӗ ҫул умӗн чыслӗҫ. Халӗ реклама вӑхӑчӗ, ун хыҫҫӑн хӑйсен ӑсӗпе укҫа ӗҫлесе илнӗ пултаруллӑ ҫамрӑксемпе паллаштарӑпӑр. Ҫавӑн пекех кӑҫалхи «Асам» кинофестивалӗн уйрӑмлӑхӗ ҫинчен каласа кӑтартӑпӑр. Пирӗнпех пулӑр. Холодильник течет и обрастает наледью, употребляет много электроэнергии. Не спешите избавляться от бытовой техники. Возможно, пора заменить уплотнительную резину дверцы. Звоните, телефон 59 99 15. Компания «Теплэко» – единственный российский производитель подобных энергоэффективных обогревателей на основе кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель «Теплэко» работает по принципу русской печи. Быстро нагревается, затем долгое время отдает тепло, не потребляя электроэнергии. При использовании терморегулятора потребление всего 2,5-3 киловатта в сутки. Высокий КПД. Обогреватель «Теплэко» не сушит воздух и не выжигает кислород. Может быть использован для квартир, загородных домов и других помещений. Абсолютно пожаробезопасен. Выбери свой обогреватель «Теплэко». Приобрести его можно в городе Чебоксары, улица Гузовского, 14. Телефон +7 83 52 28 53 06. Пожизненная гарантия. Включил и забыл. Закажи фотокнигу через интернет. Антейсервис.ру. Доставка по всей России. Стоматологическая клиника «Дентамед» — это проверенные импланты, цифровые технологии, собственная лаборатория и ваши здоровые и красивые улыбки. Новейший опыт стоматологов для вас в клинике «Дентамед». Кӑларма малалла тӑсатпӑр. Тӗп хулари шкул ачисем пӗтӗм Раҫҫейри пысӑк тӑхтав конкурсра ҫӗнтернӗ. Вӗсенчен пӗри тӗп парнене 1 миллион тенке тивӗҫнӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсемпе Шупашкарти 56-мӗш шкулта тӗл пулу иртрӗ. Чӑваш Енри вӗренекенсем тӳлесене мӗнпе тыткӑнланӑ, Диана Иванова каласа кӑтартать. Пысӑк тӑхтав конкурс Раҫҫейре иккӗмӗш хут иртнӗ. Вӑл тӗрлӗ хулари чи пултаруллӑ ҫамрӑксене пуҫтарнӑ. Тупӑшӑва темиҫе тапхӑрпа йӗркеленӗ. Малтанхине Шупашкартан кӑна 860 ача хутшӑннӑ. 37-шӗ ҫурма финала тухнӑ, 10-шӗ вара финалист пулса тӑнӑ. Ҫӗршыври чи маттур вӗренекенсем иртнӗ уйӑхра «Артек» лагере ятарлӑ сменӑна пухӑннӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене тӗрлӗ тытӑмри ҫивӗч ыйтусене мӗнле татса пама пултарни тӑрӑх палӑртнӑ. Е вӗсене кейс-хӑнӑхтарусем теҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫамрӑксем проектсем хӳтӗленӗ. Чи пултарулли ята Шупашкарти 56-мӗш шкулта 11-мӗш класра вӗренекен Игорь Александров тивӗҫнӗ. Каччӑ культурӑпа ҫыхӑннӑ проект хатӗрленӗ. Чи кӑсӑкли Игорь пӗлтӗр те асӑннӑ конкурсра ҫӗнтернӗ. Ҫакӑн пек конкурс йӗркелесе яни вӑл чӑнах та ҫӳллӗ шайра. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑн пек тупӑшусенче ачасем хӑйсен пултарулӑхне тӗрлӗ енлӗ тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Игорь вӑл ҫак конкурсра пӗрремӗш хут кӑна хутшӑнмасть. Пӗлтӗр те вӑл ҫакӑнта палӑрма пултарнӑччӗ. Игорь вӑл шкулти чи пултаруллӑ вӗренекенсенчен пӗри. Наукӑпа практика конференцийӗ, тӗрлӗ уяв-и вӑл нихӑҫан та хирӗҫ каймасть, пулӑшма тӑрӑшать. Май килнӗ таран ытти ачасене те тӗрлӗ ӗҫе явӑҫтарма тӑрӑшать. Ҫӗнтерӳшӗн Игоре 1 миллион тенкӗ параҫҫӗ. Пурнӑҫне каччӑ услам ӗҫӗпе ҫыхӑнтарасшӑн. Грант укҫипе вӑл аслӑ пӗлӳ илме тата бизнеспа ҫыхӑннӑ проект йӗркелеме ӗмӗтленет. Малтисен йышне ҫавӑн пекех 44-мӗш лицейра вӗренекен Майя Дмитриева тата 2-мӗш гимназири Яна Семенова кӗнӗ. Вӗсем икҫӗршер пин тенкӗ выляса илнӗ. Унсӑр пуҫне 44-мӗш лицейри Кристина Леонтьевапа Михаил Кириллов палӑрнӑ. Вӗренекенсен ҫитӗнӗвӗнче, паллах, педагогсен тӳпи пысӑк. Раҫҫейӗнче шалти туризмне аталантарас тесе мобильнӑй приложенине хатӗрлерӗмӗр, йӗркелерӗмӗр. Кристина пӗччен ҫеҫ мар, вӑл хӑй ушкӑнӗпе пӗрле, 12 ача пӗрле ҫӗршывӑн, хамӑр ҫӗршывӑн тӗрлӗ хулисенчен, Мускавран, Питертан пуҫтарӑнса вӗсен ушкӑнӗпе ҫав кейсне решать турӗҫ. Питӗ интереслӗ, питӗ кӑткӑс ӗҫ пулса тухрӗ. Ҫитес ҫул валли эпир Кристинӑпа ҫеҫ мар, тата ытти учениксемпе вӗренекенсемпе пӗрле пысӑк тӑхтав валли хатӗрленетпӗр. Ҫав конкурса хутшӑнни хамӑр хула ачасене ҫеҫ мар, ял ачисене те хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма пулӑшать. Пысӑк тӑхтав конкурсра палӑрас тесен лайӑх вӗреннипе пӗрлех тавҫӑрулӑх, ҫӗнӗлле шухӑшлама пултарни тата калаҫма пӗлни кирлӗ. Вӗренекенсем валли Артекра тӗрлӗ ӑсталӑх сехечӗсем, лекцисем, семинарсем йӗркеленӗ. Асӑннӑ конкурс ҫамрӑксене малашлӑха ҫул уҫма, ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашма май парать. Тивӗҫнӗ гранта пӗлӗве аталантарас ҫӗре яма юрать. Иртнӗ ҫул пысӑк тӑхтавра республикӑри пӗр ҫамрӑк мала тухнӑ пулсан, кӑҫал харӑсах виҫҫӗн малтисен йышне кӗнӗ. Ҫитес ҫул та Чӑваш Енри вӗренекенсем хӑйсене лайӑх енчен кӑтартасса шанаҫҫӗ педагогсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Дмитрий Макаров. Пушкин картти пурнӑҫа анлӑрах та анлӑрах кӗрсе пырать. Республикӑри ҫамрӑксем уйрӑмах вырӑс драма театрне кӑмӑллаҫҫӗ. Унта ҫак ҫӑмӑллӑхпа 11 000 куракан усӑ курнӑ. Ҫак кунсенче вара унта Пушкин карттипе вунӑ пинмӗш билет туяннӑ ҫынна чысларӗҫ. Артистсем те, директор та ҫӗршывӗпех пурнӑҫланакан проект театршӑн ҫав таранчченех ӑнӑҫлӑ пулассине шутламан та. Ҫамрӑксем валли выляма ҫӑмӑл мар, апла пулин те актерсем шкул ачисемпе, студентсемпе пӗр чӗлхе тупни сисӗнет. Пушкин картти проект ытларах куракансене ҫак театра илӗртнине культура министерствинче темиҫе сӑлтавпа ҫыхӑнтараҫҫӗ. Светлана Каликова министр каланӑ тӑрӑх, малтанах репертуар пӗлтерӗшлӗ. Вырӑн йышӑнать, унта шкул программинчи хайлавсем пурри те ачасене илӗртет. Театр администрацийӗ пуҫаруллӑ пулни шкулсемпе ытти вӗренӳ учрежденийӗсемпе ҫине тӑрса ӗҫлени те куҫкӗрет. Гоголь пьеси тӑрӑх лартнӑ «Женитьба» постановкӑна кӑтартнӑ каҫ Шупашкарти 24-мӗш шкулта вӗренекен Максим Павлов та театра ҫитнӗ. Вӑл шӑпах вунӑ пинмӗш куракан пулса тӑнӑ. Тӑххӑрмӗш класра вӗренекен арҫын ачана асӑнмалӑх парнесемпе чысларӗҫ. Шупашкарта пӗтӗм чӑвашсен пиллӗкмӗш кинофестиваль уҫӑлчӗ. Онлайн мелӗпе ирттерекен ӑмӑртӑва кӑҫал тӗрлӗ жанрпа ӳкернӗ 35 фильм хутшӑнать. Вӗсене тӗрлӗ ҫӗршыври 17 жюри пайташӗ Чӑваш кино сайтӗнче пӑхса хаклӗ. Пандемие пула Асам кӑҫал йышлӑ куракан пуҫтармасть пулин те йӗркелӳҫӗсем яланхи йӑласене тытса пыраҫҫӗ. Пӗрремӗш кун ҫулсерен Чӑваш кинематографисчӗсен пӗрлешӗвне ҫӗнӗ пайташсене йышӑнаканччӗ. Хӑйсен хайлавӗсемпе Раҫҫейре, тӗнчере мала тухнӑ, чӑваш киноӳнерне аталантарас енӗпе нумай вӑй хунӑ ӑстасене кинофестивалӗн паллипе Федор Мадуров скульптор хатӗрленӗ кӳлепепе тата дипломпа чыслаканччӗ. Хальхинче ҫак хисепе Юрий Спиридонов, Марат Никитин тата ыттисем тивӗҫрӗҫ. Онлайн мелпе ӗҫлени фильмсене мӗнпур тӗнчене кӑтартма май парать. Географи анланнине кура хак паракан тӳресен шучӗ те ӳснӗ. Вӗсем халь 17-ӗн. Унта ӗнтӗ Турцире пурӑнакансем те пур, Молдовӑра пурӑнакансем те пур, Киргизинчен, Петербург, Иркутск, Хусан, Челябинск. Ҫавӑнпа ҫак ӗнтӗ пайташ, жюри пайташӗсем вӗсем киносене курса хакламалла кӑна мар, тата вӗсем вырӑнта ҫынсене те кӑтартма тӑрӑшмалла. Чи пирвайхи Асам фестиваль 2016-мӗш ҫулта иртнӗччӗ. Малтан вӑл ҫуллен пулса пычӗ. Унтан калӑпӑшлӑ ӗҫсем ӳкерсе ӗлкӗрме вӑхӑт ытларах пултӑр тесе ӑна икӗ ҫулта пӗрре йӗркелеме шут тытрӗҫ. Кӑҫалхи пек йышлӑн хутшӑнни хальччен пулманччӗ-ха. Пурӗ пилӗк номинацире 35 фильм иккен. Малтан хутшӑнакансем те сахалччӗ, ӳкерекенсем те сахалччӗ. Ҫулсерен ҫаксен йышӗ хутшӑнакансем те, кино ӳкерекенсем те тата ӳкерес текен кӑмӑллӑ ҫынсем те ӳссе пыраҫҫӗ. Кӑҫалхи фестиваль ҫавна кӑтартса парать. Вӑл мӗне ӗнтӗ пӗлтерет? Чӑн малтанах республикӑра кино ӳкерес ӗҫ, кӑларас ӗҫ питӗ аталанса пынӑ юлашки вӑхӑтра. Вот енчен те 26-мӗш ҫулсенче эпир пӗлетпӗр, Максим Кошкинскипе Тани Юн вӗсем ҫичӗ фильм ӳкернӗ. Кайран ӗнтӗ пӗлетпӗр, хупнӑ вӗсене. 2016-мӗш ҫултанпа патшалӑх киностуди йӗркелерӗм. Ҫавӑн хыҫҫӑн вара чӑнах та чӑваш кино питӗ аталанса карӗ. Пире пӗтӗм чӑвашсен фестивалӗнче чӑвашла тата вырӑсла хатӗрленӗ картинӑсен шайлашӑвӗ интереслентерчӗ. Программӑра ҫуррине яхӑн тӑван чӗлхепе ӳкерсе вырӑсла куҫарнӑ хайлавсем-мӗн. Чӑваш фильмӗсене халӑх хушшинче сарас енӗпе нумай тӑрӑшнӑ Аксар студи ертӳҫи Алексей Иванов-Сӗрмек хамӑрӑн паянхи пурнӑҫ ҫинчен тӑван чӗлхепе хатӗрленӗ фильмсене куракансем пӗрмаях ыйтаҫҫӗ тет. 10 ҫул каялла тейӗпӗр, ну, пӗр 50 000 кино илет халӑх. 50 000 диск, видеодиск. Ку халӑх тата ыйтать, Ҫӗпӗрте виҫ-тӑват кино, пилӗк кино таран ҫулталӑкне ӳкернӗ. 70 кино кӑларнӑ халӑх валли. Нумай. Ҫамрӑксем илеҫ вӗт-ха. Ват ҫынсем укҫи те сахал. Пӗтӗм кино, музыка, мӗнсне пурте ҫамрӑксем. Эпир хамӑр та ҫамрӑк чухне мӗн чухлӗ пластинкӑсем илеттӗмӗр. Ҫавӑнпа студент чухне купи-купипе илеттӗмӗр. Укҫи пур-и ҫук-и, ҫав енпе чуна эпир хавхалантарнӑ. Чӑваш автономийӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ ятпа кинематографистсен пӗрлешӗвне 17 миллион тенкӗ панӑччӗ. Виҫӗ ҫул хушшинче хамӑрӑн ӑстасем, ҫав шутрах пӗрлехи ӗҫе явӑҫтарнӑ Мускав кинорежиссерӗсем те уйӑрса панӑ укҫапа 29 фильм ӳкерме пултарнӑ. Пулӑшу ӳсӗм тума май панах. Конкурс программин тӗрлӗ номинацийӗнче пирӗн ӗҫтешсен фильмӗсем те пур. Сӑмахран, Асама кашнинче хутшӑнакан Николай Семенов режиссер хальхинче Апаш халӑх театрӗпе пӗрле ӳкернӗ «Пӗр тенкӗ» ятлӑ кӗске метрлӑ картина тӑратнӑ. Кино тӑвас ӗҫ ӗнтӗ вӑл ҫӑмӑл ӗҫ мар. Унта шухӑшламалли та питӗ нумай тата укҫа-тенкӗпе те питӗ ҫыхӑннӑ япала ӗнтӗ. Фильмӑн кӗске содержани пирки калас пулсассӑн ӗнтӗ унта ӗнтӗ пӗр ватӑ старик эмел эмел ӗҫсе анчах пурӑнать ӗнтӗ. Ун пӗтӗм пурнӑҫӗ те ҫав эмел, эмел, эмел. Анчах пӗррехинче эмел вӗҫленнӗ унӑн, ӑна илмелле, а илме укҫи-тенки те ҫитмест ӗнтӗ. Асам Юрий Сергеев ӳкернӗ «Тайна древней Волги» картинӑпа уҫӑлчӗ. Кинофестиваль раштав уйӑхӗн 20-мӗшчен пырӗ. Фестивальсене Чӑвашкино сайтӗнче тата Ютубри Сувар ТВ каналта пӑхма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Виктор Степанов.